Hola, Hey, ¿qué pasa? necesito tu ayuda, ¿puedes venir para acá? No puedo, estoy comprando en ropa. Ok, pues date prisa y ven aquí. No puedo encontrarla. ¿Qué significa que no la puedes encontrar? No puedo encontrarla, solo hay sopa. ¿Qué significa que solo hay sopa? Significa que solo hay sopa. Bueno, pues sal del pasillo de la sopa. Vale, no tienes por qué gritarme. Sopa. ¿Qué significa que hay más sopa? Solo hay más sopa. Muévete al siguiente pasillo. Sigue habiendo sopa. ¿Dónde estás ahora? Estoy en sopa. ¿A qué te refieres con que estás en sopa? Me refiero a que estoy en sopa. ¿En qué tienda estás? Estoy en la tienda de sopa. ¿Por qué estás comprando ropa en la tienda de sopa? ¡Que te ve!